Jual terus saya beli. Oh. Ya, terus langsung karena mau mendiri jual. Oh, Bapak asli mana Pak Tegal? Tegal. Oh, asli Tegal, teman-teman. Iya. Ya, walaupun dengan gerobak seperti ini, Bapak Min ini mencari nafkah dengan cara berjualan es cincau, teman-teman. Iya.